Dicen que el exilio comienza con pasos. La mía empezó con una puerta. Una puerta que nunca debió cerrarse. No así. No con tanta firmeza, no con guardias a ambos lados, fingiendo no estar vigilando a una mujer despojada de su dignidad por decreto. No hablé. No pude. Se me habría quebrado la voz. Y no les daría eso. El tribunal aún no se había reunido. No había habido audiencia, ni denuncia pública. Solo rumores, de esos que avanzan más rápido que la justicia. Yo era culpable, no por ley, sino por percepción. Y en el palacio, percepción era ley. La reina no necesitó hablar. Su silencio me dio permiso. Su ausencia selló mi destino. Lo llamaron un ajuste de funciones. Querían decir desgracia. Me dijeron que empacara mis cosas. No tenía nada. Todo lo que había usado había sido cosido para el placer o la política de alguien más. Solo poseía el silencio que se había instalado en mi garganta. Y el anillo. Su anillo. Dorado, liso, sin escudo ni inscripción. Nada que delatara su significado, pero todo en su peso delataba su corazón. Me lo había dado en el invernadero, 3 noches antes de que le pusieran nombre. Para que nunca olvides quién te eligió primero, dijo. Y, sin embargo, cuando empezaron los rumores, los de que el príncipe había comprometido a una doncella, que cierta cámara había sido cerrada por alguna razón, no hizo nada. No públicamente. No cuando importaba. Él dejó que me eliminaran. El anillo se quedó en mi mano. No lo tomaron. Quizás pensaron que no. Valía la pena notarlo. O quizás lo sabían. Y dejarlo en mí fue su última crueldad. Afuera aullaba el viento. El cielo se desató con la lluvia mientras cruzaba el patio. Escoltada por el silencio y 2 hombres con capas azul marino que no se atrevieron a mirarme a los ojos. Las piedras bajo mis botas estaban resbaladizas por el recuerdo. Las había fregado en mi primer año en la corte. Ahora dejé huellas que no borrarían. El carruaje era sencillo, sin escudo, sin lacayo, sin honor. El conductor no habló. Solo asintió y giró la cara cuando subí. Cuando pasamos la puerta exterior, miré hacia atrás. Solo una vez. Las altas ventanas de la torre este brillaban débilmente. Yo sabía cuál era el suyo. Y por un instante, solo un instante, lo imaginé allí parado, observando, arrepintiéndose, buscando un nombre que ya no le permitían pronunciar. Pero él no vino. No detuvo el carruaje. Y el anillo, ese círculo de oro silencioso y ardiente en mi mano, se hacía más pesado con cada milla. Esa noche dormí en una posada con paredes de piedra y sin espejos. La chica del mostrador me llamó señorita, sin título. No hay estación, ni siquiera un nombre. Debería haber sido un acto de bondad. Me sentí como si hubiera desaparecido. Me senté en el borde de la cama y miré el anillo. Aún podía sentir sus dedos al ponérmelo. Esa vacilación, ese temblor. Después me besó la mano. Susurró algo así como para siempre. Pero la eternidad, al parecer, tenía fecha de vencimiento, en el momento en que la corona la exigió. No me quité el anillo. No lloré. Simplemente me giré hacia la ventana y dejé que la lluvia lavara la vergüenza del cristal. Porque si me iban a desterrar, entonces iría llevando la prueba de que él una vez me eligió, aunque nadie más se atrevieran a hablar de ello. Incluso si no lo quisiera. La coronación se celebró 2 semanas después de mi desaparición. No porque estuviera lista, pero porque necesitaban demostrar que me había ido. Me enteré por la hija del posadero. Me ofreció un plato de pan con miel, con el rostro radiante, con esa fascinación cortesana que solo los que viven lejos pueden permitirse.
El príncipe la casó con oro, dijo con los ojos muy abiertos. Dicen que el terciopelo de su cola provenía de las antiguas minas del oeste. El salón estaba lleno de rosas blancas. Blanco, no rojo. No violeta, como los que solía ponerme detrás de la oreja en el jardín. Blanco. El color de la nieve. Del olvido. No dije nada. Solo asentí como si no conociera el sabor de ese salón. Como si no hubiera estado ni una sola vez detrás del estrado del trono y barrido el mismo suelo donde la coronaron. Ella me preguntó si alguna vez había visto un príncipe. Solo de pasada, dije. Pero la verdad era peor. Lo había visto de cerca, a la luz de la lámpara, riendo, en la cama. Y ahora ella le llamaría marido, mientras yo me convertía en otra historia enterrada bajo sedas. Esa noche salí de la posada. Caminé solo hasta la colina norte, donde las campanas de la capilla aún se oían a 10 millas de distancia. Y allí, en la oscuridad, me quedé mirando la tenue luz dorada que se elevaba desde la ciudad. Las campanas sonaron. 8, luego 9, luego 10. Me los imaginé colocándole la corona en la cabeza. Imaginé su mano sobre la de ella. Imaginé el suave juramento que una vez le oí susurrar en cámaras secretas y que ahora se pronuncia en voz alta delante de cientos de personas. Tenía una sonrisa que conmovía a la multitud. Pero la que más recuerdo es la que me dedicó cuando nadie lo veía. La pequeña sonrisa cansada de un niño que odiaba el deber, pero amaba con fiereza en silencio. ¿Estaba sonriendo así ahora? Apreté mis dedos contra mi pecho. El anillo todavía estaba en mi mano. Un fantasma de una promesa, usado donde el amor debería haber sido defendido. Pensé que tal vez una parte de él flaquearía, que tal vez hablaría, que diría algo, que se negaría a hacerlo, que mi nombre se le quedaría atascado en la garganta y se derramaría entre la multitud como una copa derramada, rompiéndolo todo. Pero las campanas seguían sonando, y mi nombre nunca salió, ni una sola vez. En el pueblo de abajo, alguien encendió una linterna. Una llama redonda y flotante se elevó hacia el cielo nocturno como un deseo. Siguieron más. Docenas, cientos. Una celebración por una corona ganada no por amor, sino por alineamiento. Los vi levantarse. Y por primera vez comprendí cómo un nombre podía desaparecer sin ser pronunciado nunca. No hizo falta un decreto público. No hizo falta fuego. Solo hizo falta el silencio. Silencio de aquel que una vez dijo mi nombre como si fuera suyo. De regreso a la habitación, me senté frente al espejo. El posadero había colocado allí un jarrón con margaritas. Amarillas, suaves, felices. Saqué uno del ramo y lo puse al lado del anillo. No porque significara algo, pero esta noche necesitaba algo frágil que mirar que no fuera yo. Luego cogí la tinta y el pergamino y escribí su nombre. No es mío, solo suyo. Una vez. Luego lo doblé. Lo coloqué debajo del anillo y apagó la vela. Porque si tuviera que ser olvidado, entonces aprendería a olvidar también. El camino hacia la costa fue largo y olvidable. Cada pueblo que pasaba parecía igual. Madera desgastada por el tiempo, niños con los ojos muy abiertos, comerciantes demasiado ocupados para la curiosidad. Nadie me preguntó quién era. Y si vieron el anillo, no dijeron nada. Pero el juramento que representaba resonaba en mis huesos. Aún podía sentir su voz de aquella noche. No era fuerte. No era desesperada. Solo tranquila, como si temiera que hablar demasiado lo hiciera real. Si alguna vez se vuelven contra ti, dijo,
rozándome la mejilla con una mano que nunca había sostenido nada con tanta delicadeza. Iré. Él nunca lo hizo. Y aún así, las palabras permanecieron, grabadas en mí, tan constantes como la respiración. Esta fue la maldición de un voto susurrado. Vivió más del que quien lo hizo tuvo el coraje de cumplir. Encontré un puesto en la casa de un curandero, justo en las afueras del puerto. Era anciana y medio ciega, pero amable. Me dejaba barrer, mezclar hierbas y remendar telas mientras ella atendía a los enfermos. A cambio, me daba una habitación y silencio. Me gustó su silencio. Estaba limpio. No del tipo que intenta borrarte. El anillo seguía en mi dedo. Lo había girado tantas veces que ahora la piel debajo estaba pálida y suave, como si el tiempo hubiera protegido esa parte de mí. A veces me despertaba con su nombre en la lengua, a veces lo maldije. La promesa que me hizo fue simple, que si alguna vez el tribunal cambiara de opinión, él no lo haría, que su amor duraría más que sus políticas, que nunca tendría que cargar con la vergüenza sola. Pero aquí estaba yo, llevándolo. Una noche caminé hasta el borde de los acantilados. El mar abajo rugía con mil voces y pensé nuevamente en el juramento, de lo fácil que había sido para él decirlo y lo imposible para mí olvidarlo. Me quité el anillo. Lo sostuve en mi palma. El viento tiró de mi capa, instando a que me liberara. Cerré mi puño. No pude hacerlo, porque si lo dejo ir, ahora no sería solo el anillo. Sería la única prueba que me quedaría de que una vez alguien me eligió antes de negarme. Me quedé allí durante horas. Y cuando regresé a la cabaña, el curandero no dijo nada. Solo me entregó una carta que había llegado por mensajero, sin sello. Solo un nombre. Mío. Escrito correctamente. En su mano. Adentro. Perdóname. No supe cómo luchar contra ellos y protegerte. Elegí mal. Pero nunca dejé de elegirte. Si la promesa significó algo, regresa. Déjame enmendarla. No, estaba firmado. No lo necesitaba. Pasé mi pulgar sobre la tinta. No lloré. Me quedé mirando la luz del fuego y pensé, entonces, ¿por qué dejaste que me enterraran mientras tú seguías brillando? El juramento todavía ardía dentro de mí, pero ahora me ardía, porque el amor, una vez roto, se convierte en un voto para ti mismo. Y yo decidiría qué hacer con lo mío. La tormenta llegó a la costa antes que el mensajero. Las olas azotaban el puerto. Los barcos gemían en protesta contra las cuerdas que los sujetaban. La lluvia difuminaba el horizonte en sombras. El trueno retumbaba como una frase olvidada, retumbando en los huesos y la memoria. Y aún no hay noticias del palacio. Su carta decía, regresar, pero yo no me había movido. Todavía no, porque había una diferencia entre llamar y llevar. Me había llamado una vez, y no cubrió el costo. Ahora esperaba a ver si lograba superar la tormenta, pero solo llegó el viento. El curandero enfermó al día siguiente. Trabajé toda la noche, mezclando pastas, refrescando paños, susurrando oraciones a dioses en los que ya no creía. En un momento dado, me agarró la muñeca y murmuró, «No vuelvas a desaparecer». Ella no sabía mi historia, pero de alguna manera, ella conocía mi forma. Que yo era una chica hecha de ausencia, de espera, de votos aún inconclusos. Cuando la fiebre bajó, salí y encontré una nueva carta esperándome. Este sellado. Real. El escudo de la casa de Virelen. Su casa. Dentro. Una solicitud formal. Citado a juicio. Ni acusado ni condenado. Acabo de verlo. No respondí. Simplemente hice la maleta. Porque hay momentos en que regresar no es debilidad. Es confrontación. Es recuperar el sonido de tu nombre,
donde otros intentaron borrarlo. Salí al amanecer. La capital no había cambiado, pero lo tenía. Crucé las puertas inferiores solo con una mochila, una capucha y el anillo. Los guardias no me reconocieron, o fingieron no reconocerme. El pasillo estaba más silencioso de lo que recordaba, demasiado pulido, demasiado estéril, como si hubieran borrado las paredes de la memoria. Pero algunos ecos no obedecen. Pasé junto a la ventana arqueada, donde una vez me dijo que temía convertirse en un hombre al que no pudiera amar. Pasé junto a la alcoba, oculta cerca de la vieja escalera de servicio, donde me besó por primera vez, como un secreto que quería guardar para siempre. Y cuando llegué a la cámara central, me puse de pie. No a esperar, a sentir. Mi ausencia vivió aquí. Llenó las grietas entre los tapices. Se posó en el rincón, donde el sol nunca llegaba. Se posó en el suelo donde una vez estuvo mi sombra. Caminé hacia el estrado. Toqué el borde vacío del trono. Él no estaba allí. No había nadie. Pero la tormenta aún estaba sobre nuestras cabezas. Y mientras el trueno resonaba en el cielo, dije mi propio nombre, en voz alta, a la habitación, a los fantasmas de la corte, a mi recuerdo. Y el anillo en mi dedo latía como un latido del corazón. Quizás haya olvidado cómo decirlo, pero la sala lo recordó. Y yo también lo hice. No tenía intención de que me vieran, pero el tribunal tiene una manera especial de olfatear sus propios fantasmas. Ocurrió justo después de la segunda campanada. En el pasillo cerca de la galería de la reina. Pasaba en silencio, cabizbajo y con la capa húmeda por la tormenta, cuando una voz me llamó a mis espaldas. Tú, un mayordomo, de mirada aguda, de esos que recordaban rostros incluso cuando se les ordenaba olvidarlos. No dijo mi nombre, pero su mirada se posó en mi mano. El anillo, todavía allí, todavía dorado, todavía resplandeciente, con una verdad que habían intentado enterrar en ceremonia y rosas blancas. No me pidió que lo quitara. No tenía por qué hacerlo. El anillo ya había hablado. Me llevaron por los pasillos traseros. Pasé junto a guardias que miraban a todas partes menos a mí. Entré en una cámara estrecha con paredes oscuras y sin ventanas. No era una prisión. Era algo peor. Un lugar destinado al escándalo silencioso. Allí, sobre la mesa pulida, había una carta. Abierto, rasgado, con los bordes manchados, como si hubiera pasado de mano en mano. Mi carta. El que había escrito. El que había firmado pero nunca enviado. Perdóname. Elegí mal. Prometieron perdonarme si me quedaba callado. Me quedé en silencio. Y me he arrepentido cada hora desde entonces. El mayordomo habló en voz baja. Se descubrió durante una revisión de expedientes. Archivado incorrectamente. Oculto en el escritorio de un secretario real. Mal archivado. Me gusta mi lugar. Me gusta mi nombre. ¿Por qué me muestras esto ahora?, pregunté. Él dudó. Entonces, porque quiere verte. A la mañana siguiente me presenté ante el tribunal. No como prisionero, no como sirviente. Ni siquiera como mujer la habían desechado alguna vez, pero como alguien que tiene pruebas. Se sentó a la cabecera del salón, sin corona. Su túnica se desabrochó a la altura del cuello. Una carta en su mano. Mi carta. Levantó la vista, y por primera vez en años, sus ojos no pesaban. Transmitían reconocimiento. Encontraron el anillo, dijo en voz baja, como quien despierta de un sueño. Todavía lo tienes en la mano. No respondí, porque la verdad no estaba en el ring.
Estaba en la carta que nunca envió. La carta que podría haberme ahorrado la vergüenza. Podría haberlos hecho escuchar. Podría haber evitado que mi nombre se escondiera tras las puertas de la habitación y las amenazas susurradas. ¿Por qué ahora?, pregunté. Él se puso de pie y dijo lo único que no esperaba. Porque ya no me importa lo que piensen. Jadeos, movimiento, una onda en la noble marea. Pero me quedé quieto, porque después de todo este tiempo, la verdadera pregunta nunca fue si se acordaba de mí. La pregunta era si aún necesitaba ser recordado, y no estaba seguro de hacerlo. La verdad había llegado demasiado tarde, pero yo estaba aquí, llevando su anillo, sosteniendo la carta, y decidir qué significaba para mí ahora. Las puertas de la cámara ya estaban abiertas cuando llegué. 1000 ojos se volvieron. Nadie me esperaba. Ningún mayordomo anunció mi nombre. Ninguna trompeta sonó. Pero en cuanto mis botas tocaron el mármol, el silencio invadió la corte como una cortina corrida. Ella ya estaba sentada. La corona estaba en su sitio. Vestido de brillante seda gris crepuscular, fresco como su mirada. Tenía las manos juntas, la barbilla alta. Pero sus ojos no parpadearon. Ella me miraba como una tormenta, que había temido durante mucho tiempo, pero que nunca creyó que regresaría. Caminé hacia adelante, no invitado, sin complejos, y detrás de mí iban los años que intentaron borrar. Lo oí en el año de los vestidos, la profunda inhalación de la canciller, la forma en que la corte se recostó en sus asientos, indecisa entre testificar o huir. Se encontraba en el centro del estrado, no a su lado, un paso aparte. Su silencio se extendía entre nosotros como un cristal, frágil, reflexivo, peligroso. Parecía como si fuera a hablar. Él no lo hizo. Aún no. Llegué a la base del trono y no me incliné. Ella se levantó lentamente, su expresión todavía tranquila. No fuiste convocado. La verdad tampoco, respondí. Un murmullo recorrió la habitación. Levanté mi mano, no para silenciarlos, para mostrarles. El anillo todavía está allí, todavía ardiendo. Te casaste con él después de que me enterraran avergonzado, dije. Pero él ya había hecho una promesa. Sus labios se crisparon. Un voto en la oscuridad no es matrimonio. No, convine. Pero es una verdad. Y a diferencia de los títulos, las verdades no caducan. Entonces dio un paso adelante. Su voz baja. Ella dice lo que yo no diría. Se giró hacia él, no con enojo, solo con el peso de una mujer que sabía que estaba perdiendo algo que nunca llegó a poseer por completo. ¿Todavía la amas? Él no se inmutó. Él no me miró. Miró la habitación. Nunca me detuve. El silencio se quebró como un jarrón. Ella exhaló, largo, controlado. Luego me miró. ¿Viniste por él? No, dije, y mi voz no tembló. Vine por mi nombre. Entonces me giré, lentamente, deliberadamente, y volví por donde vine. Había cruzado el piso, no invitado, pero cada paso había sido mío. ¿Y el silencio entre nosotros? Se hizo añicos. No con furia. Pero finalmente la verdad se dice en voz alta. Ocurrió después del anochecer. Ni en la sala del trono, ni delante de nobles, vestidos y asombro, pero en el jardín, el que estaba detrás del ala este, donde las violetas aún crecían silvestres contra los setos y el banco de mármol aún guardaba el recuerdo de nuestro primer beso. Allí estaba yo, sentado solo. La lluvia se posaba en mis mangas como ceniza. El anillo estaba frío en mi mano, mi corazón más tranquilo que en semanas. Y luego, su voz, detrás de mí, suave, crudo. Nunca dije tu nombre.
después de que te fuiste. No me giré. ¿Por qué te daba vergüenza? Pregunté. Porque no podía hablarlo sin quebrarme. Eso, más que cualquier otra cosa, me conmovió. Se acercó al banco. No se sentó. No me agarró. Solo miró las flores que solíamos robarnos y susurró. Fuiste lo único que elegí para mí. Por fin me cambié de opinión. Parecía mayor entre las sombras. No por los años, sino por el peso, del arrepentimiento. Me elegiste a mí, dije. Luego elegiste el silencio. Él asintió. Pensé que el silencio te protegería. Casi me mata. Se sentó entonces, con cuidado, como si la piedra bajo nuestros pies pudiera quebrarse al recordarlo. Y luego lo dijo, mi nombre, en voz alta, sin títulos, sin formalidades. Solo el nombre que una vez susurró en la oscuridad cuando no existía nadie más que nosotros. Y cuando lo volvió a decir, se le quebró la voz. No por deber, pero el dolor. Dolor por los años desperdiciados. Dolor por la chica que amó y perdió. Dolor por el hombre que podría haber sido si hubiera hablado antes. No te pido que me perdones, dijo. Solo te pido que sepas que nunca dejé de recordar. Lo miré. Realmente lo miré. Y lo vi. No es un príncipe. No es un marido. Solo un chico que una vez me dio un anillo y una promesa que no pudo cumplir. Pero quien aún llevaba mi nombre en los rincones tranquilos de su corazón. Me puse de pie. Tomó su mano y lo puse contra mi mejilla una última vez. Entonces acuérdate de mí, dije. Pero no me pidas que me quede. Sus ojos se cerraron. Las lágrimas no cayeron, pero vivieron en el silencio que siguió. Un silencio que finalmente lo dijo todo, porque la memoria no siempre es redención, pero a veces basta con hacer la paz. El tribunal se reunió nuevamente a la mañana siguiente, pero no me convocaron. Aún así, entré al salón al amanecer. Ningún guardia me detuvo. Ningún mayordomo me llamó, pero no necesitaba su invitación. Ya me habían quemado en su silencio. No les rogaría permiso. No llevaba joyas sin colores. Exactamente la misma capa gris con la que llegué. Y el anillo. Siempre el anillo. El trono resplandecía ante él, bajo vidrieras que derramaban oro y carmesí sobre el suelo. Él estaba de pie junto a él, con la túnica abierta de nuevo en el cuello. Un hombre suspendido entre lo que era y lo que podría haber sido. Ella se sentó. Sigue siendo reina. Sigue coronada. Sigue observando. Y pasé junto a ambos. No tomar. Para volver. Me detuve en las escaleras. Me volví hacia los nobles reunidos, con los labios apretados, los dedos jugueteando con abanicos y las manos juntas. Querían una escena, un escándalo. En cambio, les di la verdad. Me diste vergüenza. Me diste silencio. Me diste un nombre solo para arrebatármelo. Levanté la mano. Lentamente. Con firmeza. El anillo brilló bajo la luz. Pero también me diste esto. Lo deslicé de mi dedo. Lo sostuvo en alto. Una promesa que no pudo cumplir. Un recuerdo que no pude olvidar. Luego lo coloqué en los escalones de piedra. Suavemente. Final. No quiero tu corona. No quiero tu nombre. Ni siquiera quiero tus disculpas. Lo miré. Y mi voz se suavizó. Lo único que siempre quise fue caminar por este pasillo con dignidad. Y ahora lo he logrado. Nadie se movió. Ni siquiera ella. Porque todos sabían que había recuperado algo más valioso que el oro. Mí mismo. Me giré. Y por última vez, caminé a lo largo de la corte real. Cada paso más ligero. Cada respiración más libre. Y cuando llegué a las puertas, no miré atrás. Porque ya había dejado atrás todo lo que no necesitaba. Incluso el anillo. Incluso él.
incluso el trono. Me desterraron por vergüenza, pero me fui en verdad. Y eso fue más de lo que alguna vez me dieron.